Pulan kolombo jini bubal grano ang angko anjerain tuoi bumbayo phayoi matong phaika bubagar ang bubagarano koyo an sajungno tuja sori hamyao sanjana debroma gang bubagarano koyo ang ano kisa soba thongkhana ang onek bibota phai kalai tangha lokorokni soba sobaina ang phai to asujara to hokpaika nga ta phone to chini kun phano ongkol goriku nga jeng ikabon bagui ang bubara gorano ang koyo ta koi horota jeng oro je lokorok soba oi haimara iko yakbo onek bibota kalai tangha to jeng rang puisa rokbo somrino iko थांनानै फायनानै स्टाइ tongmani bara samani bara aku ika tinta kologian gonai bubagarano ang kisa masan hokata Lama bubagrano hambai ya tini ang to tirpani bumbayo phaya je lokorok suba su rimani orang mani bumbayo phaigas sini to khokjapan rang kri engkai tapsu jora tes khaimang rok sini rang rok pai tongkha sana namar mutamti oba bahai tongrakha ge oboni bagino bubagrana kija subam khaitu hnai jeng koyo bubagrano ke subai mangkhabam belaino kaham awon bagi bubagrano ma koi horta subabum nang tong bubagra sini no tahu ri mangkhaiba belekhina kaham oro to sini Agartala jibini haibuya rang yasa thangbai kunung ko kuri bithirok to paisi mekho aboni bagi bubagrano bele bele ke hambai dari he kicha sunu sobato khulum pabu